Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani tsopano li. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani tsopano li. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 24 July 2024, ulendo subtopic kuyatsa moto paguwa. Tikuwerenga buku lija la Numeri, chapter number 28. Haleluya. Verse number 1, mawu otsogolera okhawo mpakana 29, nkhani yake imodzimodzi yomweyo, imodzimodzi yomweyo. Loleni tiwerenge. Haleluya. Numeri chapter number 28, verse number 1, mawu apamwamba. Ndikuwerenga buku lija loyera, zopereka za masiku onse. Ndiwerenga mojowajowa. Chauta adauza Mozesi kuti, "Lamula Israeli ndipo wauze kuti muzisamala kupereka kwa ine pa nthawi yake zopereka zanga, chakudya changa cha nsembe yotentha pa moto yotulutsa fungo londikomera. Ndipo uwawuzenso kuti nsembe yotentha pa moto yoti muzipereka kwa Chauta ndi iyi: muzipereka ana ankhosa awiri apangano. Ana ankhosa awiri, muzipereka ana ankhosa awiri amphongo a chaka chimodzi opanda chilema tsiku ndi tsiku kuti akhale nsembe yopsereza. Mwana wankhosa mmodzi mudzipereka mmawa, wina winayo mudzipereka madzulo. Mudzipereka kilogalamu imodzi la ufa wosalala." Oh, haleluya. Verse number 9, maotsogolera, zopereka za pasabata. Verse number 11, pali maotsogolera, zopereka za tsiku loyamba la mwezi. Ndemukawerenga nkhani yonse mpaka na chapter number 29, pali nkhani yokhudza zopereka, aukamba za nsembe yopsereza. Tipemphere. Mulungu wathu, ndinu wabwino. Mulungu wathu, ndinu woyera. Mulungu wathu, ndinu wamphamvu. Tilinso pamaso panu munyengoyi. Tilankhuleni Mulungu, tiphunzitseni Mulungu, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena phindu la mayesero. Unali mutu wovuta kumvetsetseka kuti muyesero muli phindu, koma mwakutambasula kwa Mzimu Woyera dzulo tinaona ndithu kuti yesero ina iliyonse ili ndi phindu pamoyo, pali phindu. Ndipo ife tinaona kuti mayesero, mazunzowa amatikhwimisa. Ngati sukumana nazo, moyo wa uzimu sukhwima. Ngati sukumana nazo, kukula mu uzimu kuvuta. Ende mukawerenga Baibo yanu yonse, mtumiki wina aliyense adakumana nawo mayesero. And yeseroyo idali ndi phindu pa miyoyo yawo. Umakwezedwa ukangodusa pa mayesero, umakwezedwa, believer. Ndi mayeso sungafike kalasi ina ngati suyesedwa standard 1. Ukapambana standard 1, umapita standard 2. Ukakhoza mayeso a standard 8, mpamene umapita ku secondary. Ukakhoza mayeso a form 4, mpamene umatengedwa kupita ku university. Sidzingatheke, believer, ngati mayeso ukulephera kuti upite kalasi ina, ayi. Moti college yanu simupita chifukwa mayeso a 4 simukukhoza. Ambiri, chifukwa chakugwanawo mayeso aku primary, zotsatira zake ali ku primary komweko and adathera komweko. Umapita ku secondary ukakhoza standard 8. Phindu la mayesero, phindu la mayeso zimakupangisa upite kalasi ina ukakhoza, koma ukalephera umabwereza kalasi yomwe yomweyo. Ndikunena ndi ambiri mayeso adavuta, ali kalasi yomwe yomweyo, kalasi yomwe yomweyo. Ku sekondari safikako a chaka ndi chaka sakhoza standard 8 yawo, sakhoza mpaka napano kukhoza kukulephereka dololo. Zotsatira zake Chikhristu chache ncha primary level, nzaku primary primary, mapemphereredwe achi primary primary, maperekedwe achi primary. Chilichonse chimene akuchita palibepo cha nzeru, chilichonse palibeponso cha ku secondary, palibe. Believer, ndimvesakaya kutako ngati 4 sukhoza, form 4, ntchito ikuvuta kwambiri, believer. Mayeso ali mphindu. Mayesero amakupangitsa kuti upite pamwamba. Mayesero ngaphindu, mwana Mulungu. Tili modzika? Ngati four sukhoza, college uyiwale. Kaya college ache itu yosokasoka. Oh, haleluya, haleluya! Upita kunzuni, angakutenge papole four utagwanayo. Biology dzakuvura, form 4 bakhoza 8, science 8, agriculture 8, dzuyenda ma language wa ma machani ma 7 7. Believer, angakutenge pachanko? Angakutenge kubunda? Angakutenge agriculture mene wakhozera 8? Angakutenge? Ogwanawo mayeso sakhoza, sapita ku college. Ndimafuna ndilize khwerere ndi mayeso. Matenda amene mukudwala ndi four yanu, ndi mayeso amenewo, ndi mayeso amenewo. And zikuchitika mukapambana pamenepo, mukupita ku university. Ndi mukafikanso ku university kuli mayeso ake, kuli mayeso konko. Believer, sinafikeko mandali ni mwana pano akunzuzu amanifuza, "Daddy, ma research, ma research wa uku nde kuli kuphunzira, ntchito ilipo." Ndili ndi mwana pano ali nawo ma university bwa. Ati bora nitu uku ku secondary, uku nde kuli ntchito uku kuti akupase pepa la diploma, kuti akupase kuti wakhoza degree ndi iyi, master ndi iyi. Chifukwa chache akamagwira ntchito imakhala yochepa, amangolamula, "Tachitani mwakuti." Mwa adagwira kale ntchito ali pa sukulu, koma kuti afike pamenepo adadusa m'mayeso, adalamba, adayamba kuwalemba mayeso kuyambira standard 1 mpaka na standard 8. Form 1 adalemba mayeso, form 4 adalemba mayeso, mpaka na uyo afike ku college kapena kuti ku university. Ngati izizi sizichitika, sakanafika makalasi amenewo. Tikamati awa ndi abwana, awa ali mPhD, wafunse mayeso amene alemba. Ma assignment amene ankapasidwa opsa kwambiri, dzimapepala, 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 dzimapepala. Ambuye atithandize. Ndife tinamuona dzulo Yobu, matenda, matenda, mayi Yobu mpaka na kufika potaya chikhulupiriro. Matenda aja kufika posamala, kutopa, munthu wamkulu mpaka na dzilonda, kugona pa phulusa. Abale kuthawa, anzache kuthawa, adali ekha ekha mayi, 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 mayi Yobu. Koma malemba anakuti atapambana mayeso, padabwera abale onse. Adali ndi alongo ake koma sankaoneka nthawi ya matenda. Adali nawo ma brothers ake koma sadaoneke nthawi ya matenda. Adali nawo abwenzi koma sadaoneke nthawi ya matenda. Adabwera, nakhala naye pansi, nadya naye. Phindu la mayesero: Yobu adalemera kuposa poyamba. Yobu adali ndi ana okongola kuposa poyamba. Yobu adakhalitsa wamoyo zaka zambirimbiri, kufa atakalamba. Phindu la mayesero. Ndikulimbikitseni, ena mukudusa m'mayesero amenewa, sidzikuyenda, banja ili gwedegwede, pali phindu. Limbikabe, sungabe chiyero, usatengeke ndi dziko, pempherabe, usabwerere mbuyo, pitabe chitsogolo, mkakamirebe Mulungu, usabwerere mbuyo. Pali phindu. Kakukunyoza, kakukutukwana, pali phindu. Believer, ndimvetsere, pali phindu. Upambane mayesero. Maphunziro ngambiri. Ena dzikuonesa ntchafu, dzipambana lesson imene uyipambane. Osamukhala maso mwamwa mwamwa ndi ntchafu za azimayi ena. Pambana pamenepo, pambana pamenepo, ukhoze pamenepo 100 kwa 100 kuti asindikuvulira aliyense. Uzipambana. Haleluya! Ena dzikutukwana, usamayankhe. Pambana, pambana. Imenenso ndi phunziro padera. Kumangokutukwana, kumangokunyoza, tangokhala chete, pambana. Haleluya! Mukamuona Shadrach, Meshach ndi Abednego kuti adzakhale otsogolera m'madera, bhuku lija la Daniel chapter number 3, zidatengera kuti amuna aja adakhoza mayeso, kuvomereza kuti tiponyedwa mmotomo. Achina Danieli kuti adzakhale wachiwiri wa Dariyo, mchapter 6 cha Danieli, padali mapepala ochuluka amayeso. Mayeso amene adakumana, kukanidwa, kutayidwa ndi eni dziko. Mlendoyi, mlendoyi sangatilamulire, achoke, achoke, mlendoyi, mlendoyi, mlendoyi. Danieli adayimabe pamaso pa Mulungu. Danieli adapirira, adakhazikika and sadachimwe, adakakamirabe pa Yawe. Believer, mayeso amene aja Danieli adapambana. Atangopambana, adapambana, nakhala olamulira ndi anthu. Haleluya! Ku Babuloni Yobo chidalemera, Yobo chidakalamba. Phindu la mayeso, timaona dzulo zimenezi. Lero tabwereranso mkati mwa ulendo, bhuku lija la Numeri, mwana Mulungu, chapter number 28, 29. Monsemo zimene akukamba, mwana Mulungu, akukamba za nsembe yopsereza, zopereka koma nsembe yopsereza. Ndiye lero subtopic tikunena kuti kuyatsa moto paguwa. Moto uyake paguwa, nsembe ziperekedwe paguwa. Mulungu aumuza Moses, "Moses, lankhula ndi ana a Israeli, awusoweka nsembe zidziperekedwa tsiku ndi tsiku. Israeli adzipereka nsembe tsiku ndi tsiku." And mmene tawerengera chapter number 28, pakuonetsa kuti tsiku lililonse pakusweka kuti moto dzingoyaka paguwa. Aonena kuti nsembe ya tsiku ndi tsiku atipasa paona kuti akuyenera kupereka ana ankhosa awiri. Ndakuti mwana wa nkhosa wina adzimpereka mmamawa, mwana wa nkhosa wina adzimpereka madzulo. Osati nkhosa yokhayo, akuti pakhalenso cha Pakhalenso ufa. Oh, haleluya! Ana nkhosa awiri akhale achaka chimodzi komanso opanda chilema. Zizichitika idzi pa Israeli tsiku ndi tsiku. Ndiye pakhalenso ufa 1 kg, komanso 1 lita ya mafuta ochita kusakaniza ndi ufa. Akuti zonsezo ziperekedwe pa guwa, ikhale nsembe yopsereza ya tsiku ndi tsiku. Ndipo werenganso popitilira, tinapezanso kuti pali zopereka za pasabata. Ndipo pasabata panena kuti paperekedwe ana ankhosa awiri opanda chilema, komanso 2 kg za ufa ndi chani, komanso kuti 2 kg za ufa zikhale zosakanizanso mmafuta komanso ndi chakumwa, believer. Ndiye tikuonanso zopereka koma za pamwezi. Akuti tsiku loyamba la mwezi, ng'ombe imodzi, ng'ombe imodzi, kudzabwera nkhosa imodzi, komanso ana ankhosa 7, komanso 3 kg za ufa usalala bwino. Nditawerenga passage yonseyi kumaliza, chimene ndachiona apa, Mulungu akufuna moto udziyakabe paguwa daily, padzifukizidwa nsembe. Akuti khale fungo lokongola, kafungo kabwino ka mwana wa nkhosa. Mamawa kupereka nsembe, madzulo kupereka nsembe, pasabata kupereka nsembe, pamwezi kupereka nsembe. Paguwapa, paguwapa moto sazime. Paguwapa, paguwapa paperekedwe nsembe. Paguwapa, paguwapa padziyakabe. Paguwapa, paguwapa pasazime, pasazime. Believer, ine ndikuona passage magawo awiri. Gawo loyambira ikukamba za zopereka. Ngati ana Mulungu, chonde guwa lathu isazime, isazime. Taonani, Israeli akudziwa kuti tsiku zopereka za tsiku ndi tsiku, tsiku ndi tsiku, ana nkhosa awiri mamawa, madzulo kupereka ufa 1 kg, pereka mafutanso alipompo, pereka tsiku ndi tsiku. Komanso akuti pa sabata, chopereka chapadera chokhudzana ndi sabata. Ndi achita kunena Jehova kuti pa sabatayo, pa sabata, pa sabata, ana ankhosa 2 opanda chilema achaka chimodzi. Pa mwezi akuti ba ng'ombe imodzi komanso nkhosa mphongo, ana ankhosanso 7 achaka chimodzi opanda chilema. Kupereka, ndikutha kuona kuti Israeli adakhazikika pakupereka. Israeli mtima udya zonse analibe. Israeli zoweta zawo zonse adazipereka kuti nzo Mulungu. Israeli nkhosa zawo zinkatumikira Mulungu. Israeli chuma chawo chinkatumikira Mulungu. Israeli ankapereka daily. Ndimati ndinene pa ulendowu, perekani tsiku ndi tsiku, perekani pa sabata, perekani pa mwezi. Tikuona ife zopereka za daily, komanso zopereka za pa sabata, komanso zopereka za pa mwezi. Mmapereka inu? Believer wa mtundu wanji odya yekha? Believer wa mtundu wanji oumira? Zachifundo sapereka, zamasika sapereka, zazikhumi sapereka, kwa ena ovutika njala sathandiza. Ndinu opemphera wa mtundu wanji? Mukadakhala muli gulu ya ana Israeli, mmene mumaumirira inu, mukadabwezedwa pa ulendo. Kudziko kuno kuli anthu amiriri, omana, anthu oyipa mtima, anthu osadya ndi ena, koma dzimalilimedzo, dzimaduku dzoyeradzo, dzima church uniformdzo, koma dzimaudindodzo, koma oumira ngatiyo wagwa. Mmapereka? Mmapereka? Akuti tsiku ndi tsiku, Israeli ana nkhosa 2. 1 kg ufa osalala bwino, tsiku ndi tsiku dziperekedwe. And zinkachitika idzi tsiku ndi tsiku. Haleluya! Gawo lina, ndati ndikuona ine mbali ziwiri. Gawo lina, gawo lina paguwayi, paguwayi Mulungu amafuna kuti guwayi pasapezeke kuti pazizira guwayi. Now, tikamakamba za nsembe masiku ano, tikukamba za nsembe ya moyo. Believer, sitikunena kuti pano ndiye kuti mupange guwa, kenako mukagwire ng'ombe muyambe kuyipsereza, ayi. Ndikukamba za guwa lanu. Pa guwa lanu pasazizire, guwa lanu moto uyakebe. Ndikukamba za moyo wa pemphero. Fungo lonunkhira lero ndi kulambira kwathu koyenera. Buku ya Roma chapter number 12 imatsindika kuti perekani nsembe ya moyo, ndiko kupembedza kwanu koona, kupembedza koona. Ndimati ndifunse, kodi guwa lanu moto ukuyakabe? Nthawi zanu zapemphero moto ukuyakabe? Tikamadzuka ife nkumapemphera, timakhala tikuyatsa moto pa guwa. Moses adauzidwa kuti Israeli uichenjeze, mamawa akuyenera kuyatsa moto apereke nsembe, madzulo ayatse moto apereke nsembe, pa wiki ayatse moto apereke nsembe, pa mwezi ayatse moto apereke nsembe. Kutanthauza kuti moyo wathu, believer, tikuyenera moto udziyakabe wa pemphero. Mu ulendowu tambwali pakupemphera amva kupweteka kopsa, amva kupweteka chifukwa chazindikirika kuti pemphero ndi chida pa ulendo umenewu. Titakambena dzadziwanda, tidaona ife kuti timadzigonjetsa pakupemphera nkusala kudya. Dzazindikirika kuti pemphero ndi chida cha mphamvu chophera njoka. Dzazindikirika kuti pemphero ndimene tingathamangisire dyabu. Dzazindikirika chiwanda chilichonse, kani maumphawi, kani mayesero aliwonse, tikhazikike mpemphero kuti tipambane, tigonjetse. Koma tambwali pakupemphera, ulendo umvuta kopsa. Ulendo mmapemphera inu, ndikukamba ndinu mmapemphera, sokuti dza Sande kapena Saturday kandi Lachisanu tiyeni tikasonkhane muchigulugulu panokha. Mmapemphera? Guwa lanu moto ukuyaka, moto ukuyaka kapena pazima? Mudziwa maguwa aena moto udazima kalekale. And moto ukazima paguwa, believer, tamvera, tiakangaude, akangaude, tiabuluzi, njoka zikuzungulira and mbalame zabwera kudzaterapo ndikuyipisirapo pa guwa lanu. Maguwa aena pali mabibi ati mbalame, mbalame. Wayi? Moto udazima kalekale. Adayiwala kalekale kupemphera, adayiwala kalekale kusala kudya, adayiwala kalekale kukhala angwiro. Zotsatira zake sapemphera, tambwali. Maguwa anthu ambiri mbalame zanyeranyerapo, abuluzi, bibi abuluzi, njoka zili phwi maguwa. Jehova anena kuti nena ndi Israeli, akusoweka nsembe mamawa. Believer, ukamadzuka mamawa udzipinda mawondo. Nsembe kupembedza kuona, nsembe kulambira Jehova, nsembe kumulemekeza Mulungu, kupemphera. Nthawi nani manena pano, ena kupemphera samatha kupemphera, ena satha. Badani mupemphere, mudzimulemekeza Mulungu. Ambuye zikomo, ndinu wabwino, zikomo, ndinu wamphamvu, zikomo, ndinu mwini zonse, zikomo, palibe fananano, zikomo. Kumulemekeza Mulungu mpemphero. Guwa iuyaka, moto ukuyaka. Mulemekeze Mulungu, mtamande Mulungu, mpase ulemu Jehova daily. Mundimvana Mulungu? Ena ti adzulo ndapemphera kale. Wina mudzamva, mwezi watha ndapemphera kwambiri kumamawa. Udapemphera liti? Ati mwezi watha. Padutsa masiku angati panopa? Pakudusa mwina masiku 32. Ponsepa ati busy, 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 busy. Paguwa pazima, paguwa pazima, abuluzi akusewerapo. Paguwa pazima, mbalame zingotera, palibe moto. Paguwa pazima. Zotsatira zake, zotsatira zake, believer, tamvera, udzivivinisa ndi dziko. Mzimayi wanji osayenda moyo wa pemphero? Ndi mkulu wa mpingo wanji amene sasala kudya, ngakhale kupemphera sadziwa? Ndi believer wanji amene sapatulira nthawi yake pamaso pa Mulungu? Olo 1 hour alibe mpata opemphera, sadziwa kupemphera. Maguwa anthu ambiri ma adazima, adazilala, pangodzadza dzimapulusa, moto sikuyaka, pemphero dazilala. Apa ulendo ndimvereni, tusoweka moto yake popemphera, tusoweka moto yake pakupemphera, moto yake pakusala kudya, moto yake, moto yake pokwera phiri, moto yake nyumba mwanu. Nyumba mwanu tili ndi maola ochuluka nthawi ya usiku, kandi 8 hours. Believer, sangoliza mkonono, dzuka udzipemphera nyumba mwako. Wina akangogona amafumira kugona past 6, agona kalekale. Rrrr, rrrr, rrrr. Adzadzusidwanso to 7 mmamawa, dzukani kwacha, mukathamange-thamange maganyu musiku onse. Olo ndi kudzuka kupemphera aa, olo pogona pakupemphera sadziwa, koma mkonono rrrr, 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 mpaka nakutafunira kudya ndi usiku. Madya chani? Sisiwanda sikukudyesanizi, kumangodya usiku wonse, kudya usiku wonse. Enanu chifukwa chache mukangodzuka thupi lonseli lachokachoka. Mudziwa ngati suyatsa moto pa pemphero, enanu mudzilima minda ya anthu daily, kudzuka utafoka, akugwiritsa ntchito ziwanda. Ena mukulima mafamu, kudzuka khosi tapweteka, takusenzesa katundu usiku, zimfiti kubwera kukusoweresa, tiye ukatenga katundu wathu, kunyamulisa katundu kuchoka nawo mBlantyre mpaka nakusisa kuzomba usiku. Haleluya! Tambwali pa pemphero adzikuyuza kwambiri ziwanda, adzigwiritsa ntchito afitiwa a satanism, adzikukugwiritsa ntchito daily, kumangolota maloto osakhala bwino. Ah, basi ndalota, ndalota ndikugonedwa. Ah, basi ndalota ndikugonana ni mkazi wa chizungu. Maloto abwino amene adakuzani ndani? Ukautogona ni mzungu ni mwayi. Izi zimachitika moto ukazima paguwa, pemphero ikazima paguwa. Zotsatira zake diabu, diabuluzi, njoka zimayenda paguwa. Ndimati lisekwerere, dzuka upemphere, moto wako usazime paguwa. Yatsa moto, pemphera 2 hours usiku, yatsa moto. Kakuli ma overnight, pita ukajoine. Ena kukwera phiri, takwera nawo, pemphera mamawa, pemphera masana, pemphera madzulo, pemphera mkati mwa usiku, pemphera mu mtima, pemphera nthawi zonse. Moto dzingo yakabe paguwa, moto dziyakabe, moto dziyakabe. Ndiye ukamapemphera usamavulika nkudzitukwana. Faina amadzitukwana haina ni manena pano kudziko limapemphero. Ambuye, ambuye, ndine ndanine? Galu achabechabe ngatine, khwiritoto khwiritoto ngatine, mbuzi achabechabe ngati. Adakuzani ndani mukamapemphera kuti mudzidzitukwana? Mudaziphunzira kwani? Adakuzani ndani kuti iniyo ndinu galu? Baibulo kuti bwa timpange munthu mchifanizo chathu. Bwerangani malemba kuti bwanji kupetula akuti nda Timoteyo Petro kuti ndinu mbadwa, mbadwa zosankhika, nsembe yachifumu, mtundu woyera mtima. Ndi ukamayima, ambuye, ndine mbuzi, ine mbuzi yachabechabe, galu wachabechabe, khwiritoto ngati ine. A a a a, kumeneko sikupemphera. Sitimayatsa moto podzinyoza iyayi. Tumvana? Tikamapempheranso samangoyamba ndi pa zosowa. Ah, kungogwada pomwepo, ambuye, kodi ndidzakwatidwa liti? Kodi ndidzakhala chonchi mpaka na liti? Mpaka na liti, ambuye? Why me? Why me, Lord? Muli kuti, ambuye? Muli kuti, ambuye? Dzukani, ambuye, dzukani, ambuye. Adakuzati ndani kuti akugona? Haleluya, haleluya, haleluya! Believer, mulemekeze moto yake polemekeza Mulungu, moto yake pomkweza Yawe, moto yake lemekeza Jehova. Ukamapemphera dzingulemekeza, zosowa zako akuzidziwa kale. Mulemekeze Yesu. Ndinu mfumu Yesu, ndinu loya. Ilemekezeke dzina lanu, itamandike dzina lanu. Palibe ofanana nanu. Okoma mtima ndinu Mulungu wa Davide, amene mudayima naye nthawi ya Sauli. Tikukwezani, tikutamandani, amene mudapambana pa Goliyati, Davide adapambana pa Afilisiti. Lemekezedwani Tati, landirani ulemu Tati. Moto ukuyaka paguwa, ntchentche siziterapo, zimathawa utsi ndi kutentha. Moto uyake paguwa kupereka nsembe zachilemekezo. Moto, moto, moto uyakebe, usazime. Ena kupemphera sadziwa, dololo pogona umangogona basi ngati chiweto pi, kudzuka kumangodzukanso ngati chiweto pu, uyapita. Tamverani, mukusweka moyo wa pemphero. Mundilondole mawa. Atate, tikuyamikani kwambiri, tikupasani ulemu. Mwatilankhula, mwana wanuyu adzidzuka, adzipemphera, mdzina la Yesu Khristu, amen and amen. Ndifuna kufanana ndi Yesu maendedwe ya, ndifuna kufanana ndi Yesu kulalika kwa lalika kwanga, kulalika kwa lalika kwanga, lalika kwa ngaine. Ndifuna kufanana ndi Yesu kulalika kwa okupemphera kwanga, kupemphera kwa pemphera kwanga, pemphera kwa ngaine. Ndifuna kufanana ndi Yesu kupemphera kwa osala kudya kwanga, sala kudya kwa panga, sala kudya kwa ngaine. Ndifuna kufanana ndi Yesu sala kudya kwa. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale, mtumiki wanu believer, lero pa 25 July 2024, ulendo subtopic kusala kudya ndi kupemphera. Tiwerenge mawu a Mulungu. Lero ndiwerenga mabhuku okwana atatu. Buku lija la Isaiah 50 58, tiwerenga verse number 7, kena kuti tidzaonanso buku lija la Mateyu ndi buku la Miyambo. Wow, mawu otsogolera: kusala kudya koyenera ndi kusala kosayenera. Verse number 7: Kodi sindiko kupatsa chakudya chako kwa anjala, ndi kuti ubwere nawo ku nyumba kwako aumphawi otayika, pakuona wamaliseche kuti umveke, ndi kuti usadzibisire wekha achibale ako? Pomwepo kuwunika kwako kudzawalitsa monga mawa, ndi kuchira kwako kudzaonekera msangamsanga, ndipo chilungamo chako chidzakutsogolera mu ulemerero wa Yehova udzakhala wotchinjiriza pambuyo pako. Verse 9: Pamenepo udzayitana, ndipo Yehova adzayankha, udzafuula, ndipo Iye adzati, 'Ndine pano.' Ngati uchotsa pakati pa iwe goli, kukodolana moyipa ndi kulankhulana moyipa, verse 10, ndipo ngati upereka kwa wanjala chimene moyo wako umakhumba, ndi kukhutitsa moyo ovutidwa, pomwepo kuwunika kwako kudzauka mu mdima, ndipo usiku wako udzaonga usana, ndipo Yehova adzakutsogolera posalekayi, ndi kukhutitsa moyo wako mchilala, ndi kulimbitsa mafupa ako, ndipo udzafunafuna, udzafanana ndi munda wothiridwa madzi ndi kasupe wa madzi amene madzi ache saphwa konse, ndipo iwo amene adzakhala a iwe Adzamanga malo akale abwinja, udzautsa mudzi ya udzautsa maziko a mibado yambiri, ndi udzatchedwa okonza pogumuka, wakubwezeretsa wakubwezera njira yakukhalamo. Tiwerengenso buku lija la Mateyu chapter number 6 verse number 16, verse number 16, mautsogola za zopereka zachifundo, zakupemphera, zakudzikana kudya. Muli zinthu zingapo zimene akutipatsa pamwamba apa. Pali nkhani yakupereka, mkatimu muli nkhaninso ya pemphero ndi kusala kudya. Verse number 16: "Ndipo pamene ponse musala kudya, musakhale ndi nkhope yachisoni ngati onyengawo, pakuti ayipitsa nkhope zawo kuti aonekere kwa anthu kuti ali mkusala kudya. Indetu, indetu, ndinena kwa inu, iwo alandiriratu mphotho zawo. Koma iwe posala kudya, dzola mutu wako ndi kusamba nkhope yako, kuti usaonekere kwa anthu kuti uli mkusala kudya, koma kwa Atate wako ali mtseri, ndipo Atate wako akukuona iwe mtseri adzakubwezera iwe." Timalize ndi buku lija la Miyambo chapter number 26 verse number 20. Baibulo ikunena kuti posowa nkhuni moto ungozima, ndipo popanda kazitape makangano angoleka. Tipemphere. Mulungu, tikulemekezani komanso kukupasani ulemu chifukwa cha nthawinso imene mwatipatsa. Tilankhuleni, tilimbikitseni, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Omvera, dzulo tinali pano, timanena kuti moto, kuyatsa moto paguwa. Ndife tinaona bukhu lija la Numeri ikukamba zopereka za pa tsiku, zopereka za pa sabata, zopereka za pa mwezi, zopereka za pa chaka. Aha. Makamaka makhudzana ndi nsembe zopsereza. Tiuyenera kupereka ife nsembe zopsereza kuti ikhale fungo lonunkhira bwino kwambiri pamaso pa Mulungu. Ndiye tinaona kuti nthawi tili nayo ino si nthawi yosakasaka ng'ombe, nthawi yosakasaka mbuzi kuti tipereke nsembe, tiphe mbuzi mmamawa, tiphe mbuzi madzulo. Ayi, nthawi ino ndi nthawi ya pemphero, nthawi ino ndi nthawi yosendeza pamaso pa Mulungu. Believer, usakhale tambwali pa pemphero, usakhale mlesi pa pemphero. Dzuka, udzipemphera, udzipemphera mmamawa, udzipemphera masana, udzipemphera madzulo. Mwachulukitsa kwambiri ana Mulungu kudandaula, mwachulukitsana mbiri mikangano. Ndimati lizakhwerere ndi nthawi ya pemphero, ndi nthawi yosala kudya. Dziko sili bwino pansi pano, paipa, zochitika zonyansa, nkhondo zakula, mayesero achuluka. Nawo tiyeni tikankhire kwakuya mpemphero. Nthawi ya pemphero ikufunika, nthawi ya pemphero ikufunika, nthawi yofukiza nsembe ikufunika, nthawi yopereka nsembe pa Yehova ikufunika, nthawi yopembedza Mulungu ikufunika, nthawi yosendezesa pamaso pa Yawe. Dzulo tinanena pano, wina akatapemphera ndi kutchalichi, akati nthawi ino ni nthawi ya worship, ndiye kuonewe baba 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 ba nyumba mwake, nyumba mwake, nyumba mwake mulibemo, moto wazima, moto wazima. Ma Mulungu ku buku imene ndamaliza kuwerenga akunena kuti posowa nkhuni moto ungozima. Moto ungozima. Nkhuni zikasowa pamalo, moto umazima paguwa. Nkhuni zikasowa, popanda nkhuni moto umazima. Believer, ndili ndi funso ine. Nkhuni zilipo? Nkhuni zilipo? Maguwa anthu ambiri, maguwa anthu ambiri, ndinena pano pazima paguwa. Nyerere zamba kukwera paguwa, abuluzi akusewera paguwa, njoka zili paguwa lanu, ntchentche ndi akangaude adzadza. Moyo wa pemphero wazilala. Believer, pemphero lako ndi nkhunizo kuti moto uyake, and moto umayimirira Mzimu Woyera. Tili mwadzana Mulungu. Haleluya! Amawotcha ngati moto ndiye Mzimu Woyera. Uyakebe moto, ungayake bwa? Nkhuni, nkhuni. Uyake moto paguwa, nkhuni. Pemphero, kuwerenga mawu a Mulungu, kuyenda moyo wa zifundo, kuthandiza osowa, perekabe za zikhumi zathu, kuyimabe ndi osowa, kutumikira Jehova, kukwera mapiri, nkhuni zimenezi. Posowa nkhuni moto umangozima, umangozima. Ndikunena ndi angati amene paguwa lawo padzadza nyerere? Usiku wapita mwapemphera inu? Mwapemphera? Ndi liti imene mudasalapo kudya? Intercession mudayenawo liti? Mnyumba mwanu mumathako kusonkhana banja lanu before kugona, ana onse kuwayitana, "Teni pano tipemphere"? Ndi nthawi ya worship, nthawi yolemekeza Mulungu. Iniyo ndi banja, ndi akazanu ndi ana anu nonse, nyimbo zanu zingapo, mawu a Mulungu alengere, ndikupemphera kwa ola limodzi before kugona. Mkati mwa usiku mumadzuka kupemphera inu? Mkonono daily ndikutafuna kumadyanso kumaloto. Ndimanena dzulo ine, enanu mukudyesedwa zinthu kopya kumaloto, kumangolota kudya, kudzuka mimba ili mpha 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 mpha, kuchita kuva. Kodi mumadya chani usiku? Mumadya chani? Mukudyesedwa enanu. Enanu mukulima kopya usiku, akukulimitsani enanu. Enanu, enanu mukumasenza katundu daily, kumadzuka khosi kupwereka. Enanu, enanu kumangodabwa m'manjamu basi, kumango miyendo kupwereka, mwayenda mtunda wautali, mukuyuzidwa kwambiri. Urambwali pakupemphera, diabo adzikukutengani kukugwirisani ntchito, and zotsatira zake, believer, moto ongozima. Nkhuni palibe, nkhuni palibe. Ngati simumayimba nyimbo za worship, ndiye kuti nkhuni mulibe. Ngati simumapemphera pafupipafupi, ndiye kuti nkhuni palibe, moto uzima. Ngati mawu a Mulungu simumawerenga, nkhuni palibe, sidziyenda. Ngati simumayenda muzopereka komanso zachifundo, ndiye kuti nkhuni palibe. Zotsatira zake, believer, tamvera, moto ngozima. Ndikunena ndi angati moto wawo wazima, cha Mzimu Woyera chawo chazima, palibepo nkhuni? Buku la Miyambo 26 verse number 20. Posowa nkhuni, popanda nkhuni moto umangozima. Popanda nkhuni moto sumayaka. Muli nazo nkhuni, believer? Muli nazo nkhuni, mwana Mulungu? Nyerere, nyerere zikukwera paguwa, moto palibe. Nyerere, nyerere zikukwera paguwa, nkhuni zasowa. Mitima ya ana ambiri ya Mulungu pano mukuyenda nyerere, mukuyenda nyerere, mukuyenda nyerere. Mikangano, mikangano. Baibulo linakuti posowa kazitape mikangano imaleka. Pano nyerere, nyerere, nyerere zakwerakwera mitima ya anthu opemphera. Mikangano ili pwirikiti. Why? Nkhuni palibe, pemphero palibe, sala kudya palibe. Tisowa kuwerenga mawu palibe, kuthandizana palibe, nkhuni palibe, nkhuni palibe, moto wazima. Ambuye atithandize. Tikunena kuti kusala kudya ndi kupemphera, zinthu zimayenderana. Ndadzinena pano mobwerezabwereza, pamene tinkalowa chakachi 2024, dali ndi nthawi yosala kudya ndi kupemphera masiku 21. Ndanenanso idali January yemwe ndafotokozanso zakusala kudya. Waakulu anati mphini yobwereza ndi imene imawala. Mumasala kudya? Ambuye alemekezeke. Funso nkumati, mumasala kudya morani? Masalidwe kudya anu mumarani? Mukudziwa ambiri masalidwe okudya soyenera. Ndichifukwa chache Mulungu mzimwera andiumiriza kwambiri kuti tibwerezenso pa ulendo. Apa ulendo, tandimverani, mu ulendo uwu pafunika nthawi zapadera zosala kudya ndi kupemphera, and kusala kudyako kukhale koyenera, kolingana mmawa Mulungu. Kudziko kuno anthu ambiri amangoswera ndi njala. Ena amatha kutenga masiku anthu kusala kudya 7 days, koma masiku onse 7 iwo pemphero samapemphera. Amangochoka mmamawa mpaka na madzulo sapemphera, nthawi yonse amakhala busy, sapemphera. Believer, simene Mulungu anenera ayi. Ukati kusala kudya, mamawa dzuka upemphere. Timanena kuti kusala kudya ndi kupemphera, osati kusala kudya kwakhoma kukhala ngati mwina wakhumudwa. Ena anuti sikusala kudya kuvomerezeka, ndi kunyanyala, kukhumudwa, chifukwa ngati kusala kudya koma sikupemphera, sidzidayende. Ndipabwereze bwa, wina atenga 21 days koma nthawi zopemphera libe. Mamawa sapemphera, masana sapemphera, amangopemphera pofuna kuti amasule. Pempheronso yache, believer, ya maseconds, masecond, 10 second: "Ambuye, zikomo, ndidali ndi nthawi yosala kudya, mudalise chakudyachi, ameni." Kudyeratu masana sadapemphere, mamawa sadapemphere. Bwanja tamwene ndatenga 40 days, 40 days, 40 days, 40 days yopanda kupinda maondo. Nchifukwa chachampe kuti ndasala kudya koma Mulungu sadayankhe. Nkasala kudya ndikupemphera. Pena pena madongo solo ausowa. Mene tikusalira kudya, tikupanga dzathu dzathu. Mene tikusalira kudya, sitikugwirizana ndi mawu. Mene tikusalira kudya, believer, tikutsutsana kwambiri ndi chimene malemba anenera. Mmapemphera mukamasala kudya? Mmakhala nadzo nthawi zodzipatulira pamaso pa Mulungu? Mmakhala nadzo nthawi zodzipereka pamaso pa Yawe? Mumasala kudya bwanji? Baibulo ikunena kuti pamene inu musala kudya, musamakhale ngati anthu onyenga. Zinthu zina zimene zapangisa anthu kusala kudya koma Mulungu osayankha, kukhala ngati onyenga. Akasala kudya, kuchita kulengeza mudzi wonse, kuchita kupitirira pa wireless, mpaka na pa group, ena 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 m'midzimu, mpaka na kupita katsanzika kwa afumu. Kusala kudya kumene ku, believer, sumalandira kanthu. Ena amachita kunyamuka ndi kuwauza aneba onse: "Aneba, aneba, ndatenga ya 21 days, moti mukamaphika mudziotcherera bwinobwino, musandikope, ndatenga 21 days." Ena akafuna kukwera phiri, amapita mpaka na kwa afumu: "Afumu, mukandisowa, mukaona zi, ndili mphirimu, ndikhalamo mphirimu 4 days, ndifuna ndikapemphere, pempherere abale, pempherere mavuto anga amene ndili nawowa, ndipemphererenso mudzi uno. Mukandiona zi, ndili mphirimu." Ena mpaka na kuyimbira MP: "AMP, ndimafunako yomasulira, ndatenga masiku 21 kupemphererani kuti mudzawine, ndifuna ndikwere phiri. AMP, chonde mtumizireni 40,000 imene ndidziona yomasulira madzulo. Ndatenga nthawi yayikulu kwambiri kuti ndifuna ndipemphere, ndisale kudya." Believer, tamvera, kusala kudya ukuku sumalandira kanthu. Ambiri, ambiri, ambiri apanga zimenezi. Zotsatira zake afika pomplema Jehova. Ah, zikuoneka ngati Mulungu amene ankayankha Mozesi ndi Mulungu wa leroyi zasiyana. Mumasala kudya bwanji? Ndimati ndilize kherere apa ulendo. Posala kudya tisamachite ngati Afarisi, posala kudya tisamachite ngati Asaduki, posala kudya tisamachite ngati achinyengo, posala kudya tisamachite kulengeza. Posala kudya zizikhala zachinsinsi, unless ngati kusala pa mpingo, mpingo pa chigulu chabwino, nzotheka kusala pa gulupu, simungabise chifukwa muli pa gulupu. Koma ngati watenga wekha fasting yako, usamachite katsazika kwa mfumu, sumalandira kanthu. Mundimva? Ati ena amachita kuyipisa nkhope zawo kuti aonekere kwa anthu kuti akusala kudya. Ehe. Kusamba iyayi, kuchapa mkamwa iyayi, masomu manthongo manthongo, nkhope ili tsiro, ukangodusana naye onga katonde kena kache kafungo koipa bwanji. Ati amwene, amwene, sindikusamba mpaka na 40 days. Kuyang'ana m'maso muthupi ya sinthilatu. Mudadzitenga kwani kuti mudzisala kudya osasamba? Mudawerenga Baibulo iti kuti mudzisala kudya dzimanthongo zili m'maso, osachapa mkamwa? Mudadzitenga kwani kuti mukamasala kudya muzikhala anthu adere? Mudadzitenga kuti? Apa ulendo tamvera, ambira kana kulandira chifukwa chosala kudya kufuna kuti atamidwe. Ambuye Yesu akuti, koma iwe wekha posala kudya, tamvera, samba, dzola mutu wako, asakudziwe aneba, asakudziwe anzako, koma Tate wako wakumwamba akupenye kuti kusala kudya. Tate wamwamba adzayankha mapemphero ako. Koma ukangochita kuti anthu akudziwe, tamvera, sumalandira kanthu, sumalandira kanthu. Kwadzadza ambiri ku dziko langa amafuna kutamidwa kuti akusala kudya. Akakumana ndi aliyense, mwina akusala kudya ali mmudzi, kupita pa nyumba pawo, ena apeza akudya basi, wawa, eh, eh. Mukudya eti? Okay, inetu date ya lero ndi ya nambala 18, sindikudya iyayi. Pano ndikupemphera, pano nyengo zizalimba, pano ndikusala kudya, ndikupemphera moti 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 lero namba 18, mawa ndi 19, ndangotsala ni masiku 3 nimalize 21. Sindikudya. Mmene mukudya, mukuntima kwangako kuli bi, kumtima kwanga kuli bi. Mukuona thupi yanga mene mene ndaondera, kuondera kuti ndi fasting. Panopa ndi 31, ndatenga ya 40. Mukuona bwanji khosi yanga imene yaphwerera? Mukuona bwanji mimba yangayi? Ndinetu munthu inetu wanjodotu, koma yaphwera. Ndikuleku panopa ndi day number 31, ndasali masiku 9. Amwene, tikupemphera, amwene, tikupemphera, amwene. Maloto amene tikuona tsopano ya, tikumaona nditu heaven, heaven, tikumaona heaven, heaven and ma blessing, blessing, tikuchita kuapenya kumasomphenyako. Day number 31 ino mwati ayi, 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 kudya, kudya kudya, ndikamamasula kumadzulo ndimangodyabe kuti chakudya chachabwera, moti kumtima kumakhala kulibi kufuna kungukhaliratu. Moti pano pa day number 31, mbale, usamakonde kudya udya choncho, udzisalako, udziphwesako mbali na ibiri mzanga kuteko ni ma exercise kale. Zimene zidzapangisa anthu ambiri osalandira mayankho awo. Mukamapite kwa anthu kwapeza kumwa Fanta, ah, Fanta, ah, ah, mbale, iya ikuteko panopa ndi day number 31, kuteko ndi ndatenga 40 days. Osangokana bwanji? Ayi, ayi, zikomo kwambiri, tathokoza, Mbuya akudalitseni. Haleluya! Ana Mulungu, pa ulendo tisale kudya moyenera, tisamalengezetse, zikhale zachinsinsi. Ngati tikusala church yonse, ndiye kuti atsogoleri atchalichadzana kuti date yakuti tikusala kudya. Ndiye kuti tidziwa ndife mpingo. Ngati mpagulupo pano tikusala kudya, ndiye kuti ma admin athu ndi masekretary adzalengeza kuti mkate kusala kudya date yakuti, ndiye tidzasala kudya. Ende amachita kutsegula gulupu yapena kuti joinani gulupu iyi, tili ndi prayer and fasting, joinani. Ndi anthu amakamene pa gulupu pacha, osamachita kuzungulira mudzi wonse, lengeza mudzi wonse, tsazika aneba zoti kukwera phiri, kuyimbira foni anthu akutali, ayimbe dzinazi, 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 believer, nzachifarisi farisi. Haleluya! Tili mwadzana Mulungu ndi buku la Yesaya kunena kuti kusala kudya koyenera ndi kusala kudya kosayenera. Tisamasale kudya kuti tipempherere anthu apeze mavuto. Mulungu samayankha. Mudziwa ena ali mphiri pano, ba, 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 ba. Ambuye, ndikupemphera na phiri banja che muisokoneze. Ambuye, ndikupemphera Mr Banda, Mr Banda mumuphe, Mr Banda apitilire, maso mwanga mandichekacheka, maso mwanga mandibowa, amene afe basi, amene munchose ntchito. Mukukwera phiri kukapemphera wina apeze mavuto. Mulungu achangamve zimene zinda kusala kudya koyipa, kusala kudya kosayenera. Baibulo kunena kuti tikamasala kudya tizichita bwa kuwamasula ena mgoli. Tikamasala kudya koyenera kuti Mulungu ayankhe, tita izikhala nthawi ya zifundo, nthawi yopereka, nthawi yogawa. Ndinenepo ayera pano, tikasala kudya idzi ndikuchita kubwereza, and ndi tone iyi, ndi tone yanga iyi. Tikasala kudya tidzigawa chimene ife tidayenera kudyacho, tiapase ena atidyere, osati ndi nthawi yokokera bajeti ayi. Aha, ndatenga mwezi wonse ndikusala kudya, ufanga ndikokera. Ndiye kuti mwasala kudya mwachinyengo. Pamene kusala kudya, zimene ukafuna kuti udye umpase wina. Buku la Yesaya kuti uwayitane anjala dzadye m'malo mwako kunyumba kwako. Ndiye kuti simayo uphikabe, tiyo uphikabe, blediyo ugulabe, bifiyo ugulabe, nkhukuyo ugulabe, koma iwe sudya, adye ndi ena. Kumeneko ndiye kusala kudya koyenera. Olo kudzipanga budget kuti 21 days ndikusala kudya, kodi ndikanagwiritsa ntchito ndalama zingati? Ukapeza kuti pa 21 ukadayuza ndalama 100,000, tenga 100,000 uyitumise kwa amphawi, upase kwa ena akudyere m'malo mwako. Umuze Mbuye, 100 iyi ndikuipereka, ndatenga 1 week yosala kudya, ndikadati ndadya breakfast, lunch komanso mabiscuit ndi zotafuna zinazi, ndikanagwiritsa ntchito 100. Ndi 100 sifoti ndiyisunge kuti ndakokera budget, aa, ndifuna ndiyipereke ena ndidyere. Mundimva? Mukhozopereka kwa agogo, mukhozopereka kwa anamasiye, mukhozopereka kwa azitumiki, mukhozopereka ithandize ku ntchito ya Mulungu, ena andidyere m'malo mwanga. Ndiye Baibulo linena kuti ukachita moyenera choncho, Jehova mamva mapemphero. Mundimva? Kugawa zovala nthawi yosala kudya, nthawi ya zifundo, kuwayitana ana anjala kunyumba kwanu, kuwaveka ana ausiwa kunyumba kwanu, kuwathandiza agogo kunyumba kwanu. Nthawi yosala kudya imakhala nthawi yogawa. Verse number 10, verse number 10 ku buku lija la Isaya akuchita kutsindika kuti tikasala kudya mwa mtundu umenewo. Verse number 10, Isaiah chapter number 58 verse 10, pali zotsatira tikasala kudya moyenera. Verse number 10 imandidalitsa kwambiri. Akuti, "Ndipo ngati upereka kwa wanjala chimene moyo wako umakhumba, ndi kukhutitsa moyo ovutidwa, pomwepo kuwunika kwako kudzauka mu mdima." Mundimva? Mudziwa ena mukudusa mu nyengo za mdima mdima. Ukasala kudya moyenera, akuti kuwunika kwako kudzadzuka mu mdima. Haleluya! Mdima udzathawa, mdima wa marenda, mdima banja sikuyenda, mdima wakusowa kwa ntchito. Ukasala kudya moyenera, kukhutitsa anjala, kuveka umphawi, akuti kuwunika kwako kudzawala mu mdima. Ndipo usiku wako udzaonga usana, mavuto ako adzachoka. Usiku wako udzasandulika na ukhala onga masana. Kupereka kwako kudzasandulika na ukhala zinthu zabwino. Zoyipa zako zidzasandulika na zikhala zabwino. Zipsinjo zako kusandulika na ukhala pa mtendere. Mavuto ako kusandulika na ukhala chinsinsi. Kusala kudya kugawa. Verse number 11: ndipo Yehova adzakutsogolera kosaleka. Zotsatira zakusala kudya moyenera: usiku kusanduka masana, 1. Number 2, Mulungu amakutsogolera koma kosalekezayi. China kuti bwa ndi kukhutisa moyo wako mchilala. Mulungu adzakukhutisa nthawi yachilala, mvula sinagwe koma ukudya kukhuta ndi kulimbikitsa mafupa ako. Mukudziwa ena ti mafupa round 100, ngozi yeniyeni ya njinga, pha, mkono thyo. Banja ati uduleni, uduleni, uduleni mkono. Kungopunthwa pang'ono, kugwa, pha, mwendo thyo. Ukasala kudya moyenera, mafupa ako Mulungu amalimbitsa, kulimbitsa mafupa. Mulungu amakukhutitsa muchilala. Malawi ili munjala inde. Mukudziwa njala ina inja dziko, osati ya mabanja ayi. Kusauka kumene Malawi yasaukiramo, yasauka ndi dziko, koma alipo ena mdziko langa lino la mamiliyoni, olatati mvula isagwe kwa zaka 5, iwo adye abe mdziko muno. Mundimva believer? Ukamasala kudya moyenera, amasandutsa Jehova usiku wako ukhale usana. Number 3, anena kuti amakukhutitsa Jehova mu nyengo yachilala, number 2. Number 3, anena kuti mafupa ako Mulungu adzalimbitsa. Osamangochokachoka mafupa, osamangochokachoka misana, osamangochokachoka zalazi. Amalimbitsa Jehova mafupa. Oh, haleluya! Vesi namba 11 yomweyo anakuti, ndipo udzafanana ndi munda wothiyidwa madzi, ndi kasupe wa madzi amene madzi ache saphwa konse. Umangokhala wobiriwira, ka green pa moyo wako, ka green pa moyo wako, chifukwa chosala kudya moyenera. Vesi namba 12 pali mawu anakuti, ndipo iwo amene adzakhala a iwe adzamanga malo akale abwinja. Udzautsa maziko a mibado yambiri. Udzatchedwa wokonza pogumuka, wakubwezeretsa njira yakukhalamo. Pali dzina latsopano. Verse 12: ukamasala kudya moyenera, umatchedwa okonza pogumuka. Mudziwa zambiri zagumuka, dzimipanda zambiri zagumuka. Osala kudya moyenera amakonza pogumuka. Ena mwa ana anu zambiri zagumuka, ena mu utumiki wanu zambiri zagumuka, ena kumtundu kwanu zambiri zagumuka. Tsogolo idagumuka kalekale, chimpanda chidagwa nawo. Ukasala kudya moyenera, umatchedwa dzina latsopano, okonza pogumuka. Ndikupempheni kuti nthawi yanu yosala kudya pa ulendo tidzipereka, tidzipereka zazikhumi nthawi yosala kudya, tidzipereka kwa ana amasiye nthawi yosala kudya, tidziyaveka anthu ovutika nthawi yosala kudya. Osati kukokera bajeti ayi. Mudziwa alipo ena sasala kudya. Ndakhala ndikubwereza apa, ena mmamamu anthu akudya, amafika kuti, "Chonde mulisungire bread wanga, bread wanga mulisungire." Kutenga buledi, kani masikodo, kani mbarara, tenga mbararache 7, mapisi a bread wopaka peanut bwinobwino, jamu kutenga sobla ja 4, ndikuwamangira padera muja, kuwayika pamwamba. "Mwana asagwire apa, mwana asagwire apa, ndifuna ndidzafikirepo madzulo pano." Lunch bwana, anthu akudya, kandi beef, pita katenga kumene kuja nthuli zokwana 11, kandi nkhuku, atenga chiboda, chimwendo, ndikudzatenga wing, ndikudzathiramo msuzi wambiri, ndikuika mfudoma. "Izi ndi zanga, ndidzadya nawo madzulo, sindikufuna kulusa kanthu." Nthawi ya madzulo yakwana, akutenganso ndiwo zakumadzulo. Kenako afuna amasule, kupempherapemphera, ndiye kudzatenga mabuledi achaja, ndikudzatenga mwendo wa nkhuku ndi wing ija, kudzayisiyapo, ndikudzatenga zakudya zakumadzulo, kudzazisiyapo zonse, afuna ziumbudze. Kenako uyo ayamba kudya madala, mayala atavula. Thukuta ili kamukamu. Menya ni buledi ndi mbatata kumaliza, kudzabwera za masana zija kumenya kumaliza, kudzabwera za kumadzulo kumenya kumaliza. Ndinene pano, mkulu uyuyu sanasale kudya, koma angosintha nthawi yodyera. Malo modya mmamawa ndi masana, anguti zonsezi ndizidyere kumadzulo. Pamaso pa Mulungu sudasale. Tikamanena kuti kusala kudya, ndikuti uvomereze zina zikuduse. Mamawa, za mamawazo zikuduse, zamasanazo zikuduse, udzadye nawo zakumadzulo, zakwana. Koma tikamasungisa chakudya, tamvera, ndekuti tikusala kudya koma moyipa. Pereka chamamawacho, ukhoza kutenga, koma ukapereke ena akudyere. Chakumasana chitenganso, pereka ena akudyere, kapena ungouza ena adzadye kunyumba kwako m'malo mwako, kapena ungosonkhanitsa ndalamazo utumizire pa anthu ena kuti akakudyere. Dzikarere akuti kuunika kwako kudzakhala onga kudzawala mu mdima, mdima wako udzasanduka nokhala masana. Jehova ameneyi adzakudyesa mchilala. Jehova ameneyi adzalimbisa mafupa ako. Jehova ameneyi adzakutsogolera kosatha. Jehova ameneyi adzakupasa dzina latsopano lotchedwa kuti Wokonza Pogumuka. Udzabwezerenso mibado yambiri chifukwa usala kudya moyenera. Lekani kulengeza, lekani kuonesa nkhope zachisoni, lekani kukhala auve, adededede, oyipisa nkhope, adzimanthongo. Samba, dzola, anthu asakudziwe kuti kusala kudya. Zidzapangisa kuti Jehova kumve mtseri and mayankho ako adzabwera pa iwe. Mawa mundilondole. Dadi, tikulemekezani komanso kupasani ulemu. Mthandizeni mwana wanuyu kuti moto ayatsebe, asale kudya komanso apemphere kuti pa guwa lake pasabwere nyerere ndi abuluzi, ndi cholinga chakuti Jehova aperekebe nsembe zachiyamiko pamaso panu. Pali nkhondo pa moyo wake, akusweka kupambana mulendo. Mdzuseni akhale wapemphero mdzina la Yesu. Ana mtima, tiyankhe kuti amen and amen.